Sabrina. Kagigising lang ni Sabrina. Ay, ang ingay ah. LDR na naman kami ni Sabrina, oh. Hi, Sabrina. Hi, mami la. Hi, mami. Ay, yung buhok niya. Ayusin mo naman yung buhok niya. Joy, ganun mo naman yung buhok niya. Nakabidyo si Sabrina. At sa kamot ko, ikong sumo may kita. Yan. Galing naman ni Sabrina. Ano yan? Asang pagkain mo nga eh? Baka nagugutom si Sabrina. Ha? Magmerienda na daw, Joy, si Sabrina. Ay. Ha? Mami. Wow, ang gandang hikaw niya. Naka-silver na din si Sabrina, oh. Uy, cute ang hikaw niya, Sabrina, Bagtan na ikatan ikong, narabsutan. Cute Sabrina, oh. Ha? Ganda-gandang Sabrina. Beautiful eyes ka nga. Beautiful eyes, Sabrina. Nagkutimot ta kami, Ramjoy. Makaulaw. Ha? Iba. Ay, bye-bye. Pakuam kami ta kami, Ramjoy. I-stay din. Hi. Uy, galing-galing nagbababay Sabrina. Opo. Ay, clap your hands. Taktako ka ng arod. Taktako si Sabrina. Ayaw magtaktako ni Sabrina. Ang nagsiksimot atakwanan, atabadonan. Nakausog mo ni Ikong, mapagpakita ni Ikong. Sabrina, loko. Ano ginagawa mo? Taktako si Sabrina. Ay, naantok pa Sabrina,